Hoy colocaremos una placa neuromio-relajante. Esta tiene muchos usos en odontología. En este caso la usaremos para la protección de unas coronas de circonio anterosuperiores, pero también tiene como uso la estabilización de mordida y para dolores por bruxismo. Usaremos papel articular para marcar unos puntos de oclusión en la placa y que el paciente tenga total comodidad en el uso de esta. Le pedimos al paciente que abra y cierre y hacer ciertos movimientos con la articulación para marcar estos puntos oclusales y de esta manera verificar que la placa esté activa y el paciente tenga toda la tranquilidad y toda la comodidad en su uso. De esta manera, en su uso nocturno, la mayoría de las veces podemos proteger nuestro trabajo. Y si el paciente tiene dolores articulares como bruxismo, podemos también proteger sus dientes y disminuir su sintomatología. Si tienes alguna pregunta, déjala en los comentarios.